សំណួរទី 1 គឺសួរថាប្រសិនបើស្ត្រីម្នាក់គាត់បួសអត់កើតតើហុគមត្រូវធ្វើដូចម្តេចក្នុងករណីដែលបួសមិនកើតនេះវាមានរូបភាពខុសៗគ្នារូបភាពខ្លះគឺត្រូវរងចាំការបួសរូបភាពខ្លះទៀតគឺមិនត្រូវរងចាំការបួសទេចឹងលន់សុំលើកឧទាហរណ៍ថាប្រសិនបើស្ត្រីម្នាក់ ខ្ញុំថាឡើយស្ត្រីគឺតក់ក៏ដូចគ្នាក្នុងករណីដែលបួសមិនកើតគេត្រូវមើលមូលហេតុរបស់វាថាតើមូលហេតុអីដែលគាត់បួសមិនកើតឧទាហរណ៍ថាគាត់ចាស់ជរាមិនណាបើសិនជាក្នុងករណីគាត់ចាស់ជរាដែលមិនអាចបួសបានដោយសារគាត់ដឹងហើយដល់ចូលវ័យចាស់ចំណាស់ពេកទៅបួសអត់កើតទេក្នុងករណីនេះគឺច្បាប់ត្រូវតែផ្ដល់ឱកាសឲ្យគាត់ក្នុងការជំនួសមកវិញឬការ បងជាចំណីអាហារទាំងមីទាំងតក់គឺដូចគ្នាណាមីមានន័យថាចំណីអាហារដែលគាត់ត្រូវបងចំនួនការបួសរបស់គាត់គឺមួយកន្លះកន្តាំងក្នុងមួយថ្ងៃអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនជាគាត់មិនអាចបួសបានយើងគិតតាមនឹងទៅមួយខែបើបួសនឹងមួយខែយើងគុណនឹង 30 ថ្ងៃទៅក្នុងមួយថ្ងៃកន្លះកន្តាំងហើយកន្លះកន្តាំងបើមីសួរថាចំនួនប្រមាណបើគិតជាគីឡូឬក៏លេងប្រើកន្តាំងហ្នឹងអញ្ចឹង ຈັ່ງຍັງກິດຖ້າເມື່ອກະຕັງຂອງນະວີນັ້ນອຸລະມາຄະຖ້າ4 2 ກິໂລ4 ຄໍາຈັ່ງເບິ່ງກະລາກະຕັງມີໄດ້ຖ້າເມື່ອກະໂລ 2 ຄໍາຈັ່ງຍັງກິດມາກະໂລ 2 ຄໍາຫຼັງໂຕໃນក្នុងມາກະໂລ 2 ຄໍາຫຼືກໍມາກະໂລກະລາກໍກັນແຕ່ລະອອັນນັ້ນក្នុងມາថ្ងៃນະຈັ່ງເບິ່ງນັ້ນຂໍຄານອຸທະເວຍຈຸນາໃບມິ່ງມີໄດ້ກໍບໍ່ບານນະຈັ່ງຍັງກຸນເບິ່ງຊ្នាំນັ້ນມັນ 29 ថ្ងៃຍັງກຸນມັນ 29ໃດເຄີຍປະມານປານດັ່ງໃດຕອນນີ້ໃໝ່ນັ້ນແລັກສະນະໃນການປີ 2 ពីដៃហើយតែជំនួសណាបងអង្គជំនួសអ្វីដែលយើងអត់បានបួសអានេះរូបភាពទី1ក្នុងករណីដែលបួសមិនបានដោយសារជំងឺគាត់នៅក្មេងគាត់ប៉ុន្តែគាត់ឈឺជំងឺនេះគេបែងចែកជា 2 មិននេះយើងចង់ចាំទាំងអស់គ្នាបែងចែកជា 2យើងមិនជំងឺខ្លះមានន័យថាគាត់ឈឺប៉ុន្តែសង្ឃឹមថានឹងជាតោះនេះមិនជំងឺណាហើយដែលសង្ឃឹមថានឹងជា គឺมันអាចយកចំណីអាហារមកជំនួសបានទេសម្បត្តិទេមិញណាមានន័យថារងចាំដល់គាត់អាចជាគាត់ត្រូវតែបួសទោះបីជាវាផុតរមដានមួយខែពីរខែក៏ដោយជួយជំងឺដែលថាអាចសង្ឃឹមថាជាឧទាហរណ៍ថាឈឺភ្នែកទៅឈឺពោះទៅឧទាហរណ៍ណាអាចជំងឺស្រាលៗហ្នឹងចឹងទេណាតែសង្ឃឹមថាជាឬក៏អ្នកខ្លះថាវាកាត់ ធ្ងន់ណាស់ក៏ប៉ុន្តែវានឹងអាចទៅខែណាមួយឬក៏ថ្ងៃណាមួយផុតរយៈពេលវាជាអញ្ចឹងហូគុំវាធៀបដើមមកវាប្រយុទ្ធយើងត្រូវបួសប៉ុន្តែបើក្នុងករណីដែលជំងឺអញ្ចឹងហើយជំងឺនេះយើងសង្ឃឹមថាជាយើងមិនអាចបងអង្គឬក៏ពីនេះជាអង្គជំនួសបានទេតោះនេះមិញណាទាំងមីទាំងតក់គឺដូចគ្នាហូគុំវាតែមួយទេផ្ទុយទៅវិញប្រសិនបើជំងឺនោះមិនសង្ឃឹមថាជាទេឧទាហរណ៍អ្នកខ្លះចូលវ័យចំណាស់ហើយ ហើយថែមជាជំងឺស្វិតដៃស្វិតជើងឧទាហរណ៍សូមពិអល់ឲ្យស្លាមាត់ទាំងអស់គ្នាបើជួបករណីអញ្ចឹងណាហើយគាត់វាកាន់តែស្រុតមែនទែនហើយឬក៏អ្នកខ្លះនៅក្មេងមែនប៉ុន្តែជំងឺមួយហៅថាទឹកនោមផ្អែមវាដល់ដំណាក់កាលហ្នឹងណាបួសអត់បានទេបួសលំបាកមែនទេទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងត្រូវការចំណីអាហាររបបចំណីអាហារនេះគឺថេហ្មងមកប៉ុណ្ណេះត្រហូបមកប៉ុណ្ណេះត្រហូបឬក៏ហូបថ្នាំជាប្រចាំទៀតអញ្ចឹងក្នុងគណៈករណីដែលជំង
Allah chỉ đã cầm nón máu dương bay hiện thay chủng ngư nâng mình ai chịu bán bên men hơi dương mình ai thả bán thì còn thế ưu thì hoa đại dương chạy sẽ đây thay chủng ngư pe cho thay biển đo lầm nã ca hơi đại thay về cầm rõ đó nè anh dương vô phía trang từ miền đi thay cầm rõ đừng chia lang với nhá đừng nhắc lại chả hai từng đô vài tiền cắt trường tàu cắt ai tiền ưu thôi cả này ở biển đi tua bay chia còn miền đi thay bị đau được không bay cái đó ở để chụp cả này đây mình ai xin không để chia bán chứ cứ dương bị này chia ông co từ đường dây bảy mấy nữa hay còn rất ông co cứ phân nghe từ o cha ta đòi không nghe đòi sùng núa nó trăng xua mũi tiệt hà chốc pro sân mà dương ao dương co ta hời chùm này chùm ai bị chạm đầm bón và dương cường co ta hời nè khla có thay cho ao mà hộp đại ót tuần cho tràn xua chắc hết á rừng mà hộp đi mình bên chùm ca chạm bảy tỷ còn tay bờ sân chi nè đại từ khi bị này dương co nó được cái dương bằng co chùm núa nó miến chi mình đôi sẽ tỉnh á ao chứ ôi thì họ đang ở lâu có trâu mà bào rồi bà con đây, bên đây bà con
chứ còn thêm xây cô đọc cổ lô tiết alhamdulillah sáng đó chẳng có nè mình bảo không thì vì bố đòi xa ấy đòi xa phía xa đại tuôn tuôn gần bỏ prai được không hay thay bắt đầu chùm này à ha chùm hết xùm rắp nẹ khó nẹ nẹ khoa than mà nẹ khăn ông ca buông mà là ngày vì này chẳng đòi chết gần kết tha ôi đừng có bà nạ bái nè khoa mà hộp anh nhận phần thái mình đồng râu ca thì bà nạ bà sân chi mây ta nẹ đầy nâng cầm miên mà đôi xe ta ná ôi chừng có vì này rồi chùm luôn mà còn hói có thêm lươi thêm cái tục tình mà hộp tình ấy thiết anh nâng hâm đó là chưa được bỏ qua tiền nên này cứ tệ tôn đồng bánh hả đại xùm nua đại mây bàn xùa mốc vì bố ca hồ công buồn mình cao ní về toàn tại dương mưa ta lẽ khả nạ bảo vệ chạy xa đầy buồn mình cao đa xa mù là hẹt ấy chẳng hả ná mình ai thả ở lần chư có ba chỉ vì xét cho đại chết đạo khai bố mấy mấy là cả thằng lần chư có về hai tuần thôi chẳng hả ná đó đó mùi khai hộp ấy có hộp đây ở đại hà này khởi mục là hộp vẫn đòi chết đạo khai nâng tuôn bãi xuống đi đa mà prap mỏ tuôn lần chư có về hả em chẳng mỏ vì gì tùm lọp mùi nế thà thiệt bật bỏ quát và sân dân nhạc chư mấy năm thăm thật là và nạc lạc gọt ọt tê gọt dù hai phò lít đám bấy gọt tịch bị cả buồn chẳng mình sầm khăn cho mùi tuôn đê được sầm khăn cho mùi tạo khâm ấy tê sầm khăn cho mùi nâng ọt lo nè mình chẳng bùi dân thứ như thôi đám bấy ở đây đó là bỏ quát bà hay bà sân dân mà đùi dân cả năng bởi mây chư hai mây mạch mùa tê à chùm lái nâng việc con đại sọp tạm ở đây mây đồ ưu được bà nâng đê bà ta thiệt bất cứ ọt lo đẳng chẳng là dân mình ai cả bà bàn tê xung nô bằng tòa hai bà sân bà kì aoi rì dì kì ai quạt quạt bàn vô rì dì kì nô tự aoi nẹ bùa đà tây tiệt ta quạt rùi khuôn đà rì tê nì mần ai chẳng dây mạnh mấy rì dì kì nà để kì aoi quạt mó nó nè nhưng chì kàm mà xích bọc quạt hai chẳng quạt ai vô ở nâng tàu chùm nô ca bì nây bọc quạt bàn ọt khâu ai tê toàn nên là mấy nè mấy nắng là lâu kì aoi mà mấy cò hói hay mấy con miền thủ rẽ để cho bà nụ cua thắng trâu tài chênh coi chùm nô bán hãy bay thì chúng mình hiện dùng con những cái các bạn ấy u thôi là còn cò chứ không vậy đây cái ao mà dương hơi ao mà lên ao tụng mây ấy chỉ cầm mà xếp vào dương hơi cho dương ai prà prà mà nói prà prà từ lớp lớn lớp từ nên còn prà prà từ lớp lớn khó cái nào prà prà từ lớp lớn khó anh đang dương từ tuôn chỉ vô một chữ bám ở bọc của sụp bàn ta là họ nếu như sụp đua khi nhà miền pin y tế sụp rạp môn cầm bị thì chập rám hay lần lượt từ chết tha ao xua chân trái mọc lọ tôi lần đang tham mấy đôi chim miên được chia ra chiên tội tội giống đó mấy đôi lần lọp lần là thằng nào